nuit d'été, sous la lune d'opale, comme elle passait blanche, une fleur à la main, à cette heure où le ciel se teint de rose pâle, tremblante, elle s'arrête au détour d'un chemin. Parmi les boutons d'or, dans l'herbe, sous les saules, un jeune homme était là, qui semblait endormi. De blonds cheveux couvraient ses robustes épaules. Sa bouche souriait, entr'ouverte à demi. Il se lève, et ses yeux, d'où sort une lumière, regardent fixement le fantôme enchanté. Est-ce un rêve? Jamais châtelaine ou fermière n'eut cette air de candeur et cette pureté. Elle aussi le regarde et bientôt s'émerveille. Robin n'approche pas de cet adolescent. Quel songe, pense-t-elle, et voici que s'éveille l'aurore de l'amour en son cœur innocent. Miraculeux enfant de cette nuit charmante, viens-tu pour m'éblouir d'un pays fabuleux? Dis à ton serviteur une parole aimante. Laisse-moi, sans colère, adorer tes yeux bleus. Elle s'est mise à genoux au milieu des pervenches, radieux et fleuri comme le fils du roi. Elle avait peur. Bien vite, il a pris ses mains blanches et murmure tout bas. Je te veux. Réponds-moi. Elle aurait dû s'enfuir. Déjà les vieilles fées, là-bas, sous terre, apprêtaient leurs fuseaux. D'invisibles lilas envoyaient leurs bouffées. On entendait au loin le réveil des oiseaux. Elle aurait dû s'enfuir, mais les bois et la plaine, la rivière et le vent, tout lui parlait d'aimer. Et, laissant de ses doigts tomber la marjolaine, elle sentait son cœur prêt à se consumer. Ô merveilleux hymen du ciel et de la terre, chantez, beaux rossignols, la chanson des époux. Ouvrez, sombres farets, vos portes de mystère, éternelle jeunesse, épanouissez-vous. Chaque jour, depuis lors, dès que la nuit câline, en ses bras maternels berce le monde enfant, dans le bois qui scintille en haut de la colline, ils vont cueillir la fleur de l'amour triomphant. L'étoile du berger les cherche dans l'espace, les murmures d'en bas leur viennent apaiser, comme un vol d'oiseaux blancs qui passe et puis repasse, la lune sur leur bouche argente leur baiser. Elle dit, prends-moi toute, ô mon Seigneur superbe. Je tremblais, ton regard m'a bientôt rassuré. Je suis le liseron qui se cache dans l'herbe. Toi, maître, le grand arbre au feuillage doré. Il répond, comme un prêtre à la porte du temple, j'aime à tes pieds divins, cher à m'agenouiller. Toute mon âme brûle alors que je contemple l'anémone d'argent que je n'ose effeuiller. Parfois, en plein fourré, une harde s'élance, et l'oreille aux aguets, sur le bruit de leurs pas, ils vont. Leur amour seul éveille le silence. Le temps heureux s'envole, ils ne s'en doutent pas. Mais quand l'aube, en chantant, les mains pleines de roses, frappe à coups redoublés à la porte des cieux, quand les heures de jour passent en robe rose, oh, la peine cruelle et les tristes adieux. Entends-tu, cher trésor, le chant de l'alouette? L'Orient s'illumine, il faut nous séparer. En leurs yeux attristés pâlit la violette, la fée a pris son vol et s'est mise à pleurer. Elle s'évanouit, ainsi qu'une fumée, que le vent éparpille à l'horizon lointain, et, lui, regarde encore l'image bien-aimée se fondre lentement dans le bleu du matin.